arkadaşlar, Patron TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz ormana girmeye çalışacağız. Yunus, Seyit, Yusuf ve gördüğünüz kameraman Talla, Furkan, bekçilerimiz Yunus ve küçücük çocuğumuz Arda. Şimdi arkadaşlar açılış yapıyoruz. Şimdi ormana doğru gidiyoruz. Hadi gelin bakayım arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar daha demin çektiğimiz videoda bir aksilik çıktı. Onun için devam edemedik. Onun için ikinci kere çıkacağız. Yunus abi sen yavaş yavaş arkadan gel. Çünkü birazdan şey olacak. Şarjı bitmesin he. Tamam Zaten %100. Ya ben korkmaya başladım çünkü köpekler de orada, köpeklerimiz bekçilik yapıyor. Kanka şu an çok kişiyiz. Evet arkadaşlar, ilk önce arkadaşlar bekçi. Arkadaşlar videoyu 2 dakika sonlandırıyorum, tekrar açacağız. Geliyorum kanka. Oraya giremeyiz, oraya şey yolunu açsana. He? Videoyu başlattım çoktan. Oradan giremeyiz arkadaşlar. Hala kameraya doğru tutsan, ben buradan içine girdim. Ya ben buradan girdim ya. Sen sus bir kere. Ya ne sen sus ya? Şuraya gidiyoruz. Yol gördüm. Yunus abi geri çekilme. Sus ya. Yol gördüm. Ulan burada soba yapalım lan. Soba gibi kullan. Dikkat etsene yavrum. Yunus abi köpekler nerede? Mızrağımız var. Benim de bir tane tırpanım var arkadaşlar. Baba. Arkadaşlar burada şu an Karaman'dayız biz. Gördüğünüz gibi en tehlikeli ormanlardan birindeyiz. Videoyu kapat ha. Videomuza devam edeceğiz zaten. Şuradan çıkabilir miyiz ki acaba ya? Ay! Ayağıma diken battı, bir şey yok. Çıkabilir miyiz ki acaba? Tam oradan çıkacağız zaten. Oha! Yarasa! Yarasayı gördük artık. Yarasayı gördük, tamam, yarasa bir şey yapmaz da. Ya görmedik. Tam çıktığımız anda havlama sesleri gel. Ne oldu kanka? Şimdi. Oha! Kapıları kapayın. Kenetleri kapatın. Kenet falan çıkabilir. Çok zor çıkmak. Ya ondan o sayemde Ankara'da. Yunus öden gidiyorsun. Yunus kontrol et. Ne kadar çıkabiliyorsan çık. Kamerayı bize ver, sen burada dur. Ben burada bakayım. Sen mağarayı oldukça çek. Çıkın. Gelin. Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Tabii arkada. Ananı. Mağarayı uzun süre çekiyorsun. Oh my god. Oh my god. Mağara işte, mağara. Oh my god. Ya. Abi. Ya. Şu an mağaranın oradayız. Bir şey oldu. Mezarlık var. İnanılmaz bir şey. Mezarlık var. Kaç. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Karaman'ın ormanında mağarayı gördük arkadaşlar. İçinde mezarlık da vardı. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Ve hepinize kanalımıza abone olmayı unutmayın ve likelamayı unutmayın. Öbürkü videomuzda görüşürüz diyoruz. Burada. Ve görüşürüz.